Ngidup ka api gai. Nunu nunu sampai gai. Aaa maya lemai tu kitai nunu sampai gai. Sampai rumah wi meh nya munti meh nya dia. Kitai di depan rumah gai. Oh mau api nyo. Balak api nyo. No. Yeah. Mau api iya. Rangkai ne dini enda bisi lima hari tu udah udah panas baru bisi panas lima hari tu udah. Okay gai mu hari kami ditu nentu manah gai. Sekumbang ke udah bisi panas dalam lima hari tu uhh sehari tu iya udah bisi bebali udah. Bebali chelum baru. Baru aja lima hari tu udah panas. Sehari tu ujan ka ujan gaya tu malam tu. Sigi ujan malam tu gai. Gai kitai nunu sampah gai. Ih meletup sigi nya lagi buluh nya. Enda semak deh. Enda pecah deh dulu tadi. Ba depan rumah gai kitai bisi nanam sayur gai. Tu buah terung bala menyadi. Terung bulan tu besai buah tu dah. Tapi tu baru ka bebuah. Bisi buah iya empai lama udah diulih sida iya. Bedau besai udah diulih laban kitai nemu bala kitai Iban tu tadi ti terus muda ke ka kitai nya. Terus tuai nentu ka bala kitai Iban. Iya ke muda nya manah. Haa inu utai tu paling jai mah inu utai tu. Nya deh. Haa. Kita meda daun terung belubang-belubang lah bala. Nya ya guys ya. Ya. Nanam periak gai. Aaa periak tanam ba depan rumah mega. Tapi paling mayuh terung tanam. Nyangkuk pan bisi aaa terung warna unggu tu pan bisi. Nya tu ga. Tu udah lama tu udah tuai tu terung tu. Tengah meh mati agi idup lama iya. Anak-anak sawit gai. Bedau tanam anak sawit tu. Agi mit tu. Pah munyi meletup eh munyi meletup. Eii munyi senapang. Nya sigi nya meletup baru sigi nya lagi. Lepa bisi nanam cabai gai ba depan rumah gai ne. Cabai pa bisi. Anak rian mayuh tu gai. Oh. Serenap ja anak rian nya dia. Ti dalam 50 pun ne. Tu mawang tu gai. Oh tu engkabang. Tu anak engkabang. Anak petai gai. Daun kunyit pan bisi gai. Haa. Tu ku ka mai kita meda siti pun tu. Kala kita meda pun tu uhh tu deh kumbai orang kupi tu. Tu anak anak kupi bisi dalam dua pun lah anak kupi aku uhh anak kupi tanam ku ba rumah tu. Mayuh tetanam ditu guys. Aa inik bisi ba depan rumah ne. Tu anak buah anak buah mata kuching. Uhh buah mata kuching. Oh mayuh buluh nya. Alah tunung ambiah nya lagi. Sehari nya meletup lagi. Ni dia guys, pepa kayu guys. Nak menggang apa guys? Menggang aja aja bala guys. Di penai eh, namanya alai jalai kami ke seberai ni nah. Kami tu seberai. Rumah kami seberai jalai. Jalai seberai nyin. Kami bentara ke ai, ai sungai Lemanak. Tu meh kumbai orang ai sungai Lemanak guys. Sehari tu mungkin kitai meda ai tu chiru amai. Aa chiru ai. Tu enda peda lah laban anak kayu-kayu nya ngelindung suba tak peda tampak laban bedau nama nya udah tebas suba diatu bedau kala tebas lama udah enda tebas kawasan kami ti tu. Sepuma. Iya gai mayuh pun engkabang gai. Dua pun nya engkabang nyin engkabang. Mayuh pun engkabang menua tu. Paling mayuh agi seberai nyin lah. Aaa seberai nyin mayuh seberai jalai. Mayuh pun engkabang dah mayuh dah tepang. Tebang kena orang berumah. Mai lemai-lemai lipak depan tu gai besai padang padang rumah kami tu. Ha, ke besai tu. Ha. Anyen nyerepa nyikin kah bedau tebas bedau pancit nyikin. Alai endur bilun sangkai suba ditu mah. Bala YB ke datai suba kala sangkai ba ditu bilun sida. Kai nunu sampai gai. Kai nunu sampai nunu buluh tau. Mayuh mah buluh, buluh mayuh agi ari sampai. Hmm. Kayu nya nunu ah. Tugun siti sigi aja kayu nya. Buluh-buluh nya pesti-pesti asuh betunu mega. Tu kada utai tu tu. Jaga meh kebersihan di depan rumah kitai. Anih anih enda kawa dah. Alah. Sekup ah, ambil sekup. Sekup sekup. Kena sekup ngawa tanah. Ni ka kena jari ka mah. Apo tekenyit aku. 80 tubuh aku. Amat nya tekenyit kita ninga. Nya ukai senapai munyi nya. Anang sarau. Buluh tunu tadi. Ni munyi senapai ang mun nyarih na iya. Haa tunggu ne kin rak berasap tu. Tu lah ambil tu lagi. Tu boleh ambil. Tu lah. Kamu kamu buluh nya lagi. Kamu kamu buluh tunu lagi. Pegila tunu baru. Ti nak ambil empat pi. Aaa motosikal tu gai bisi motosikal gari tu rumah ditu. Tu kena kami ngangkut barang ari ari pendai nyentuk datai di rumah ditu gai. Mesti ka bisi motosikal. Enda alai tiki bukit nya. 2 3 kali. Enda seput laban iya. Tinggi bukit nya deh naik kami nya. Enti orang tuai pedih patung enda tau kitu. Enda tau nemuai. Sigi enda ulih bejalai laban iya. Dapur tempat orang manggang kai. Tu dapur kena manggang kai. Tiap-tiap kali bisi pengawa sigi ba dapur aku ditu meh bala kami sebuat. Ai meda buah agai. Ti buah terung tu. Udah bisi buah iya. Aaa nya buah agai. Udah bisi buah gai. Nya mantap gai. Nya ya gai. Haa. Dah bisi buah terung kita gai gai. Bisi kelauk gai. Periak kitai segelik-gelik ga sige neh. Ha neh. Sige jaja ga periak. Cabi kitai tu rinda mai. Hmm. Oh. Nya cabai gai. Rinda cabai kita gai. Tu pa baru bisi buah gai. Ah, tu buah gai. Nya. Thank you gai.